namsogo declare TV channel nai tongnai no tabok norok ang bok no sarata kanok 800 nogi saimang kana naidi the 2000 kat obi aron rombui jeta illegal immigrant jeta pushback khainai mani abo tam hono sanai borok ni already no 2014 CA lagongi thanga aboni bagai nang borok no tabuk sapano kuno ungya abon bagi no ang je khoroksa neta je angno neta hanai gosihui jeta kahamya prisane rong je hamya o sejawi sanai rong ang abono sanamusu norok tabuk dorna wan chuge jeta kaham khai tongnai ro kaham hamung samung him tongnai ro norok nasik manya norok ni agibo jeta norok kun sam norok ADC rok norok CM obohai goi peken norok ni somoi bonrok kuno khaimi abon baino jeta bus kango khai tongnai rok abrong no hamye pritadi borong ni to tabuk already na borok 2014 borok already na population kabang te 2014 ni pore je phanye rok baksa ni documents sanam jagya eba borok ni bising bo document rang kabang nawi sanamai saram tong borok ni busuk thik tongna di ni borok le khoros khaksa kaham khain thangge bahike hamya sanamanai bahike necklace kai borok rajnitik ni kaisa politics ni mailis nai mana abo sim borok ni narong sini borok neta hinjang nai rong ni abo si cinta hinge naidi ang obono sanamusungo ndorok na ang video kisa screenshot jizak abon rok video post kai pan nai mano te network search kai mano boro 2014 bong no bus population samone te CA bo lagong ri khabun bagai dang deng 2014 no boro bus kai abon bangi no jeta bus kang ni assembly bo kokti sanani ne sini MLA ramchandra kan ni MLA sini Sar Ranjit bobo bus kango parliament kok sanani sujog jaglia apuno wansuk baidi sini tibra sindra jangai rok rajnitik ni bagai faida rajnitik ni bagai hak jangna ni nai tung singlap krikya borong ni ke jotono ek thamsangi thangbayo norok abono wansuk di jeta kaham khai tangnai rok no norok kuno tas khajadi jeta khaine rok khaino thangto abon bagai abon ang advice namjungo